Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus los nrog kuv saib qhov video no na, seb nej puas nrog kuv hlub thiab tshua txog tus me niam tais no. Tus niam tais no nws los laus lawm los nws tseem muaj ib tus taw nram no thiab. Yog muab hais ces nws yog niam lawm, nws yog kuv cov phauj lawv cov niam pog. Nws lub tsev, nws cov taws, nws sau tas laib li no, nws lub cooj qaib, nws tseem muaj khaub ncaws Hmoob hnav li no thiab nawb. Nws kuj ntxhe khaub ncaws ziab li no, muaj cooj qaib li no, sau lawm tej me nyuam taws me me aiv li no. Nws qhov chaw cog txuj lom rau zaub rau ntses zoo li no na, nws zoo li no. Nyob zoo os niam. Nyob zoo os. Kuv los thaij koj video, txhob hais li ntawd mas. Nws los laus lawm na, nws los laus lawm, nws los nyob lub tsev zoo li no na. Kuv tsom nws lub tsev nej saib os. Nws los laus nws ntxim hlub, nws tsis kam mus nrog kuv tus ab phauj nyob thiab. Ces nws tus me tub tuag lawm no ces nws tus nrog nws tus me tub ntxawg nyob, nws tus me tub ntxawg tuag lawm ces nws tseem nyob zov nws tus me tub ntxawg nkawd lub tsev na. Nws tsis kam mus nrog kuv phauj thiab kuv yawg laus nkawd nyob li ces nws lam nyob ib leeg, nws los laus lawm nws twb mus tsis tau kev, nws mob mob duav nws ntxim hlub na. Es kuv tsis muaj dab tsi rau nws li, es kuv tuaj muag es npis xam thiab tuaj muag khaub ncaws thiab muag tshuaj xwb ces kuv tsis muaj dab tsi rau nws ces kuv nqa lawv ib tug es npis xam xiav xiav nyob ntawm lub, kuv nqa lawv ib tug me xiav xiav ntawm lub es npis xam ntawd los rau nws mloog. Daim es npis xam, daim me no yog daim hais kwv txhiaj, ces kuv nqa los pub rau nws os. Kuv nqa los pub rau nws, kuv los hais nyob zoo rau nws. Nag hmo nws tseem coj kuv los noj ib pluag mov hauv no thiab kuv zoo zoo siab kawg li os. Zoo kawg mas niam, yog tiag mas peb hluas hluas peb nrhiav koj noj, tiam sis wb tuaj muag tshuaj muag khoom xwb, wb twb tsis tau khoom, wb twb tsis coj koj mus noj ib qho mov, wb twb tsis tau ua ib qho dab tsi zoo siab rau koj li os. Zoo siab thiab ua tsaug rau lub ntuj daim aiv, thov kom koj tus ua niam noj qab nyob zoo es tsis txhob muaj mob nawb niam na, es kom lwm zaus rov qab tuaj es wb mam li ua cov me tawm phaj tuaj rau koj saib os niam. Neb foom lus zoo ces neb mus los neb tsuas mus muaj zoo, noj qab nyob zoo, neb txhob ntsib phem, neb kav tsij mus khwv kom lwm xyoo neb tau neb ho tuaj, ho tuaj xyuas kuv dua na. Li ntawd niam, kuv coj nej los saib nws lub tsev na. Nws tus me tub tuag ces vaj tse khoob vaj khoob vus li no. Xyov yog twg twg nyiag los ua cas kuv niam thiab kuv tus me tub dai ntawd yeej tsis pom li lawm. Los, txhob quaj niam, hlub koj, nej ntsia na, nws tus me tub tuag lawm ces nws nyob zov nws tus me tub lub tsev, qhov twg ntuag los tsis muaj tus txhaws, qhov twg phem los tsis muaj tus kho. Es vaj tse nqha nrig li no, tsaus ntuj nti li no, nyob ib leeg kho siab khuav li no. Es kuv ab phauj thiab kuv yawg laus tuaj coj coj nws, tuaj tos tos nws, hais hais kom nws mus los nws nco nco nws tus me tub ces nws tsis kam mus li na. Kuv tus me no mas ntxim hlub tiag tiag na, zoo nkaus nws sav duav lawm thiab nws mus twb tsis tau kev li. Nws zoo li no xwb os ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua hauv YouTube los hauv Facebook no. Thov nej nrog kuv hlub thiab tshua thiab nrog kuv soj ntsuam na, nrog kuv saib os. Niam, koj ua tshais puas tau siav os? Koj tsis tau ua los? Los, niam, koj txhob quaj koj thiaj zoo nkauj mas, koj quaj quaj koj tsis zoo nkauj na, txhob quaj thiaj tsis muaj mob. Niam, koj twb laus laus es thov koj kam koj mus nrog kuv ab phauj thiab kuv yawg laus nkawd nyob es kom koj txhob txom nyem no, hlub hlub koj. Tu tu siab, txhob tham, Txhob quaj niam, koj quaj ces kuv yuav quaj thiab na, koj tsis paub los? Txhob quaj, hlub koj. Ua neeg nyob ces yus nyuaj siab thiab yus txhawj ces yog thaum yus laus laus li koj es mus nrhiav tsis tau noj tsis tau haus lawm xwb os. Es txhob quaj, twb muaj muaj lawv thiab mus nrog lawv nyob kom koj thiaj tsis muaj mob tej. Thaum twg koj muaj mob muaj nkeeg lawm lawv thiaj saib xyuas cuag koj niam. Kuv cov neeg tsa tuaj, hais tias tuag no ces kuv yeej quaj tod, tuaj txog kuv twb tham tsis tau ib los, kuv quaj li quaj. Txhob quaj niam, hlub hlub koj. Niam, kuv maj maj, tag kis no kuv los nqa txoj hlua ntawm phauj ntawd thiab no, kuv tsis tau nqa tshuaj zoo mob duav los rau koj, kuv thov txim na. Ib pliag tiag mas nyob hauv nkawd lub niag tsev tsheb, lub niag qhov rooj tsheb na, lub niag qhov rooj tsev na na, qhib nyuaj nyuaj, wb tsis tau qhib. Ib ntsis peb mus peb sawv daws muab qhib, kuv mam li thau ib qho tshuaj zoo mob duav los rau koj haus seb koj lub duav puas ib nyuag zoo me ntsis os. Niam, txhob tu siab. Koj txhob quaj, kuv hlub koj thiab kuv xav tsis tag li os. Txhob tu siab thiab txhob quaj na. Kuv tias koj kam ces koj mus nrog phauj thiab yawg laus nkawd nyob, koj thiaj li tsis txom txom nyem, nrog lawv nyob ces lawv tej hluas nim no ces lawv tsis tshua txawj hais lus, lawv yeej hais lus nrhav thiab nrov zog, tab sis kav liam yus mus tsis tau yus ua tsis tau ces yus mus nyob lawv ua tau cas noj li ntawd es thiaj li tsis txom txom nyem thiab thiaj li tsis sab sab yus. Thaum yus muaj mob los yus thiaj hais lawv tias pab muab tshuaj kuv noj no. Xab maim no ces yus mob ntuj teb tag hmo nyob ib leeg li koj, tsis muaj tus saib tsis muaj tus xyuas siab tsis kheev os niam. Koj niam sawv mus ntuj tag hmo, koj niam txiav ziab los yog tsis muaj neeg xyuas koj, koj los nyob tuag hnub twg sawv hnub twg. Niam, txhob tu siab, kuv thov koj, koj tsis kam nrog phauj yawg laus nkawd nyob xwb mas. Koj nyob ib leeg li no muaj mob tsis muaj tus saib tsis muaj tus xyuas, tsis muaj tus muab tshuaj koj noj. Thaum koj rawv plawv los tsis muaj twg tuav koj mus chav dej os niam. Xav li koj xav los cas tsis tu siab tshaj plaws, cas yog yus yug los tsis cia ib tug ua, sawv daws ua ces nim no ces kuv tu siab. Kuv xav tias tus yau ua los tus hlob hlub, kuv yuav mus rau tus hlob nyob, tus hlob ua yog nkaus tus yau, tu siab tshaj plaws tiam no, kuv tsis tau yug, kuv yug tau tej me nyuam tsis hlub, kuv mus lwm tiam, kuv tau taug kev noj kuv mam los ua neeg ho tsis hlub ces kuv yuav mus ua kab ua ntsaum, kuv tsis los ua neeg los txom txom nyem. Txhob quaj niam, hlub hlub koj, koj txhob quaj tsam koj muaj mob na. Koj nyob ib leeg xwb koj muaj mob tsis muaj tus saib kuv siab tsis kheev os niam. Ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua, tsis hais leej twg li, yog hais tias thaum laus li no lawm ces yeej muaj kev tu siab thiab nyuaj siab zoo li no. Yog nej leej twg nrog kuv pom daim video no lawm, yog leej twg nrog kuv hlub no, tiv toj kuv los tau, pab muaj nyiaj muaj txiaj ho pab me ntsis los rau hauv dej los yeej tau na. Tiv toj rau kuv, nws los laus lawm nws ntxim hlub tas zog xwb os. Wb los tuaj muag khoom deb deb ces wb ho tuaj ncaj rau lub sij hawm muaj covid no lawm thiab es wb twb cev tsis tau dab tsi rau nws li thiab los wb tu tu siab, wb kuj hlub hlub nws tsis txawj tag li thiab os. Niam, koj tsis mloog os, lam muab coj rau koj mloog es laug hnub laug hmo es kom koj txhob hnov hnub hmo ntev ntev xwb. Yog wb mus yog tias wb tau rov tuaj no ces wb mam ua tus tawm phaj rau koj, wb mam xaiv ib co raj ib co ncas zoo zoo thiab wb mam xaiv kwv txhiaj zoo, wb mam xaiv tshuaj qeej txhua txhua yam tso rau hauv nqa tuaj rau koj na, koj txhob tu siab os. yog yus tau ob peb tug ces yus tau mloog ntau daim, yus tau ib tug nyuag xwb ces yus mloog niaj hnub mloog cov qub xwb. Tam sim mas tau cov tshiab ces yus mloog cov qub xwb, yus yuav ces yus muab tso tseg, yus yuav ces yus zaum ces yus muab tso mloog nkaus xwb. Kho kho siab, tsis txawj ua mloog. Tam sim mas niam, thaum leej twg ntsib yus txoj kev leej twg thiaj paub, txhob quaj txhob tu siab lawm na. Ntshe kuv yuav rov qab pais lawm niam, kuv yuav rov qab pais, ntshe wb yuav rov qab mus muag khoom thiab ces kuv nrog koj tham li no koj txhob quaj kuv hlub koj. Nyab, cas koj yuav txawj hais lus luaj, txawj zoo luaj, koj mus koj nug hmoov, yog tseem nyob ces nyab yuav pom nej os, nug hmoov tsis nyob ces xyov puas pom nej os mog. Niam, txhob hais koj, hais koj kuv siab tsis kheev, koj tseem nrog peb nyob ntev ntev ho, ntshe lawv zoo li cas rau koj kuv tsis paub xwb, koj txhob tu siab, koj paub tias kuv txiv thiab kuv niam nkawd nyob puag pem xeev, kuv txiv muaj mob mus txog, kuv tus me nus lawv los twb tsis tshua hlub kuv txiv thiab, kuv txiv niam tso quav loj ris tag loj pam tag los kuv niam soj mus ntxhua kuv ev hlo kuv txiv mus hauv chav dej, kuv ev kuv txiv mus ntxuav. Kuv quaj quaj kuv hais rau kuv txiv tias kuv txiv, txawm kuv yog koj ib tug ntxhais xwb los koj txhob txaj muag, koj twb tsis tau kuv mam ntxuav koj, kuv mam tu koj ne. Kuv muab kuv txiv ntxuav li tus me nyuam yaus xwb os, yog kuv nyob ze ces kuv mam hlub thiab kuv mam tu koj thiab, koj txhob tu siab niam. Tau ua tag npaum no tu siab yus ib leeg nyob yus los tham tej lus kua muag zog xwb. Txhob quaj. Yus thiaj tham tau lus, yus tham kiag yus xav txog luag ua rau yus ces tu siab tag tiag neeg no. Txhob quaj niam. Koj twb muaj mob lawm, koj twb laus laus, koj twb tsis muaj zog, koj txhob quaj, kuv siab tsis kheev na. Koj quaj quaj ces kuv kuj tu tu siab nrog koj thiab ne. Txhob quaj. Koj tu siab ib txhia los koj tseg ib txhia thiab. Txhob quaj lawm na, kuv hlub koj niam. Kuv qhia koj, kuv cov tub ces kuv nyob lub tsev no mas hlub kuv tshaj plaws no, nws yeej tsis pub nws muab yus thauj rau saum lub cav los nws, thaum ntawd mas tsis muaj lub cav muaj lub thij xwb mas, nws noj ib khawj yus ev tom qab mas ib txhais tes tuav lub kub lub thij ho ib txhais tes hwj rau yus mas, niam, koj tub yeej tsis pub koj poob no mog. Yus mus kiag ob niam tub ua teb mas nws los txog tim tej kev yuav txog tsev mas, niam, koj lawv qab, kuv mus txog kuv tuaj tos koj. Yog hais tias tsaus ntuj ces yog kom yus ua ntej li ua ntej, ho yog tseem ntxov mas yus tias me tub kuv mus tsis tau, koj ua ntej kuv caum koj no mas nws thiaj ua, ho yog tsaus nyo mas yeej tsis pub koj lawv qab mas. Niam, twb tsis tau tham yog ua cas nws ho tso peb tseg os? Txawm yog nws mob mas nws mob thiab lawv cov tij laug yeej tsis hlub nws, nws mus yuav poj niam xeeb khuam los lawv yeej tsis pab nws ho. Nim no nws muaj mob los lawv yeej tsis tuaj kho. Nws twb mob mob ntawd Ntxhoo Sa twb muab lub tshuaj rho, Ntxhoo Sa twb tseem qhia tias, niam, neb txhob muab lub tshuaj rho no, lub tshuaj tsis haum es kuv muab rho. Ntxhoo Sa xyuas zoj tib lwm Ntxhoo Sa mus pab xyoob nrua lawv cog liaj, txiaj hlau mus yuav nqaij los rau cov neeg pem cov zog noj pem roob, txiaj hlau los xyuas zoj tib nyuag lwm txiaj hlau khiav lawm thiab. Vam Kim tuaj xauj zoj tib nyuag pliag, Vam Kim tsoo ib lub nyuag tawv pob tsawb qhwv zoj lub taub hau, Vam Kim khiav lawm thiab, nyias lawm nyias yeej tsis muaj neeg zov. Ces nws hais, ces kuv hais tias, Caij no mus hais koj txiv lawv los nrog kho txiv ntxawg na. Nej yuav cia txiv ntxawg tuaj nej los noj nqaij xwb los no ces koj seb los kho tsis tau nws ces ceev ceev nws cia li tuag ne. Los, nws tu tu siab mas. Es koj tus nyab ne rov qab lawm los niam? Nyab ntawd ces nws lim lim hiam es kuv thiaj tias kuv ruam ruam, nkawd pw tom txaj es nkawd pw ntuj tag hmo es kuv tus tub quaj quaj es tag kis kuv txawm tsis hais tias kuv ua noog ho kuv niag ruam ruam no nws twb tuag tas kuv mam xav tau mas kuv mam khuv xim tshaj los cas thaum ntawd yus tsis noog ces me ntxawg nyab ua cas rau koj es koj quaj quaj. Kuv yeej tsis noog li, kuv cav tsis noog nws es no tom qab no nws twb tuag tas kuv xav txog mas lig tshaj plaws. Niag nyab nws niag siab phem phem, Kuv ua rau kuv tus tub es koj tsis paub kuv tus tub twb yuav tuag nws yeej tsis los puag tsis los xauj mas nws tuag kiag mas nws ntshai ntshai mas nws ua txoj xab lov nws yeej tsis quam ib suab li no nws mus ua neej nram thoob nram mis na. Los, niam txhob quaj, ntshai yus kev niam tub yeej los txog txij ntawd xwb, nws thiaj ua zoo zoo rau yus kom yus tshua tshua nws xwb os. Tus tsis tshua hlub los tus ntawd thiaj yog tus nrog yus nyob mus ib txhis ho sib zam txim ho mus nyob ua ke kom txhob nyuaj siab li niaj hnub no na. Nim no kuv thiaj tias nim yog tsis teb tsaug chaw, ntshe deb npaum twg los kuv yuav noj hmo mus nrhiav kom tau. Tsam no es txoj kev tuag es kuv mus xyov kuv puas mus nrhiav tau thiab. Tsis tau los niam, txhob quaj txhob tu siab na. No ib tsam los yog ib chim wb mam rov qab sib tham dua, kuv ua rov qab mus nqa txoj hlua pem ces kuv ua mus npaj seb kuv mus muag puas laib me ntsis khoom li cas kuv ua mus tsev thiab. Yog kuv yuav mus li cas los kuv mam li rov qab los qhoj los la koj kuv mam pais niam. Koj txhob tu siab na, kuv hlub hlub koj thiab. Yog niam txhob hais li ntawd, koj tsis noj xwb koj tsis tau noj tshais. Ntsia kuv niam me no ces nws mus tsis tau kev lawm, nws mus kev li no xwb na. Nws zoo nkaus nws sav duav nws mob mob laug tej ces nws mus kev tau tug khoov nkoos no ntxim ntxim hlub kawg. Niam txhob quaj, txhob quaj txhob tu siab, kuv twb hlub koj thiab. Txhob xav ntau ntau thiaj tsis muaj muaj mob. Kuv tej neej tej tsav tuaj es kuv quaj quaj quaj, lawv niam tias mloog kuv piav ces yog kuv tej tub tej nyab tsis hlub kuv xwb. Hais kuv tej tub niam hais ntawd rau kuv, kuv quaj quaj quaj, kuv twb tham tsis tau ib los ib ua neej. Txog ntshe kuv no ces tus Vaj Lwm tias txhob los, tus tub tus kiv txhob los ua neej nyob ciam teb no lawm. Niam txhob quaj, ntshe yog yus txoj hmoo thiab kav liam lawv tsis txawj xav xwb os. Yog lawv paub xav tias yus twb ua kab ua noog cawm lawv nim no lawv thiaj li muaj cuab muaj yig thiaj tsheej ib cuab ib yig thiaj muaj vaj muaj tsev zoo nyob no ces lawv yeej hlub yus lawm thiab. Tab sis mas koj yuav tsum xav tias ua neej nyob no ces tau txuas yeej txawj sib raug thiab, kuv niam ho zam txim pub rau lawv thiab, kuv niam ho txhob tu tu siab, niam mus nrog lawv nyob na. Tiam no yog lwm tias kuv mam nyob, tiam no ces kuv tu siab tag ib sim neej, kuv tsis nyob twg twg tau. Ib tsoom phooj ywg, kuv niam no tu siab tag npaum no tsis paub hais cas rau nws kom nws ntsiag li, hlub nws dhau lawm. Nej yog leej twg nrog hlub no ces nrog kuv hlub thiab na. Tu siab tag, tiam no tsis qhia leej twg, lam quaj ntuj quaj nyob tau hnub twg tsaus hnub ntawd. Koj ntsia seb kuv niam tseem mus muab ncuav los rau wb noj no thiab. Ces kuv mus nrog nws noj ncuav lawm thiab ces kuv tsis tau thaij rau nej saib lawm na. Es peb sib ntsib dua rau lwm zaus. Niam, kuv twb tsis tau ncaim koj mus, tseem nyob ib ob hnub ntiav. Niam, kuv yuav pais los kuv mam los hais koj mas, kuv mam los nrog koj tham mas hais nyob zoo rau koj es kuv mam li ncaim koj mus, txhob xav ntau tsis txhob tu siab. Li ntawd mas niam, kuv tsis muaj tsi rau koj ces daim me ntawd thiaj yog daim deev tau koj lub siab, nws thiaj nrog koj tham txhua hnub, nws thiaj hais kwv txhiaj koj mloog tas li os niam. Ces sib ntsib no na, ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua na, thov nej nrog kuv hlub kuv niam no rau thiab.